wedi cael ei cadw mewn, wrth gwrs. A yn y beirniadu, wrth gwrs, mae'r ddoi feirniad yn rhoi marc am bob geffil i'r steward. So mae'r penderfyniad wedi wneud wedyn ni. Mae'r ddoi yn sefyll nôl nawr, y marcs sy'n mynd i ddewis, beth sy'n dod mlaen i fel enillydd y dosbarth hyn. Dyma ni'r tri sy'n ar y brig ar hyn o bryd. Dyna batrwn, maen nhw fel triplets wedyn ni, o rhan corff, asgwrn, just patrwn adran dy. A wi wedi tynnu sylw, wrth gwrs, mae'r tri hyn wedi symud yn dda. O'n i'n sôn yn gynharach, mae'r beirniad o dan gyfrwy yn bendant bod yma'n rhywbeth sy'n symud mlaen, symud yn dda. Y rhydd yn ei symud. A bod e ddim yn gyffo gweud gormod, y beth beth mae fe moyn, ti'n bod? Mae'r coesau ar dwylo yn rhoi'r signals, mlaen at ti, geffil bach, bai gofyn agor. Ie. A hwnna'n dipyn o gamp yn dweud. Gofyn eitha uchel, ond mae rhaid ni gofio safon y sioe. A dyma ni ringside Zorba, oedd yn ail wedi cael dod mlaen i ennill dosbarth yr adferch Cymraeg yr adran dy. Ac yn meddwl y byd. 1-4-6-6 a mae rhai gweud, oedd David a fi'n trafod yn gynharach heledd, fe ath hwn yn berffeth mewn ffordd. Ceffil sydd wedi ennill mae blaen o dan gyfrwy a mlaen to heddi. A mae rhaid ti feddwl i gofio gyfynion y gystadleuaeth, nid yn unig edrychiad y ceffil, ond siwtmen marchogaeth. Mae'n dipyn o bwysau. Odi, mae rhyw doi rhan clir ar y beirniadu. Dwi ti just ffili cael ceffil sy'n dda, mae rhaid fe fynd yn dda. Ond ringside Zorba i teulu'r Williamses wedi wneud y ddwy bart yn berffeth yn y ligad i. Mae'r ddoi beirniad wedi cytuno fyd. A'r ddoi feirniad i mwynhau cwmni gilydd, fi'n credu. Ddoi gymeriad, ta i weid odi. Yr hosglymau'n barod. Ac wrth gwrs mae yna dipyn o bwysau a chefnogaeth wedi bod i'r adferch a cynnydd yn yr adferch dros y blynyddoedd diwetha yn y sioeau. Odi, mae'n beth da fe oedd. 10 blwyddyn yn ôl, fe oedd ddim lot o'r adferch yn y cylch hyn a fy safon yn wael, ond am sawl reswm, mae'r adferch yn holl boblogaidd. Ond yn bwysig mae'r safon yn dda fyd, maen nhw'n anifeiliaid da. Wel, mae'r het i ffwrdd sydd yn arwen pendant. Ie, a fi'n gweld Andrew Thomas, Brydfac Haid Arwen, sy'n cael trafod y rosets yma. Ac Andrew o Linebwy. A fe yw'r cynta i fagu o ran i deulu, ond i ddau hen dy cu yn pedoli. Maen nhw'n gweud ni, mae fe'n sgipo generation o wad y diddordeb yn y cyffyle. A Andrew i hunan wedi ennill 10 gwaith, fi'n credu, yn y sioe medo. Odi. A hynny mewn llaw, ie. Odi. A mae hwnna'n dangos y safon o feirniadu sy'n mynd hyn yn y prif gylch. Wedyn ni, mae'r ddoi wedi cael tipyn o waith heddi yn y dosbarth hyn, y cynta o'r adran dy. Wrth gwrs, i ddod mae'r cesig ac ar ôl ni fe fydd y meirch, ond os bydden nhw rhywbeth fel yr adferch hyn, bydd mwy o waith galed gyda nhw'n wneud fyd. And the results are in for class 142 down the member centre end of the main ring. Mae'r canlyniadau i fewn nawr am dosbarth 1-4-2 yn y prif gylch lawr pen Clonfon. Ringside Zorba, Kate Williams ar ei gefennau. Wedi cael ei fagu gyda'r teulu. Wrth trefalion troi ac allan o gwern fyddan Melody. Zorba, fel un i gweud, wedi ennill fan hyn o blaen yn y cylch, y prif gylch. Kate Williams yn wen o glist i glist na. Second place goes to 1449. Tamia Joyner. Credu blwyddyn diwetha neu blwyddyn cynt, fe enillodd y ddwy war. Enillodd ei war ar cobin, ar wahân rhyw aseg. Third place goes to 1438. Trydydd i 1-4-3-8. Hayley Cotter on Fairgrove Shem. Pedwerydd i 1-4-4-5. Fourth place goes to 1445. Gyda ni yn gyntaf, Katie Williams. Yn ail,
Fifth place goes to Haradine 1-4-2-6, Prince Albert. Lisa Anns on Danaway Scolari. And sixth place to 1437, Chweched, the un pedwar tri saith. Ac yn drydydd Fairgrove Shem. Oedd wir. Oedd y dosbarth na'n boeth, mae'r rhaid gweud, sefyll nôl a meddwl mwy ti fe. Mae'r tri cyntaf wedi ennill trwy gymaint yn ei bywydau. We also have special class 143, dosbarth un pedwar tri, which is the Llanarth Ianto Memorial Trophy and Royal Welsh Agriculture Show special event going to our first place. As well as special class 144, the Royal Welsh Agriculture Show special event for the breeder of the best Welsh Cob Ridden. Yn chi llon gyferchedau mowr iawn I Katie Williams ar gefen ringside Sioe yn cipio calon o beirniad a'r garden goch yma ar ddornod cynta'r sioe yn Llanelwedd. Ac o ti'n gweud bod y tri cynta yn batrwm perffaith, bron o bod fel triplets o ti'n gweud? Un lygadu, mae rhaid gweud, ond dyna ma'n o'r Zorba bach. Y Zorba wedi gweld digon o'r dorf hyn yn y blynyddau cynt. Fi'n gwybod pam mae fe'n cael siwt siom heddi, ond mae'r beirniadu wedi benni. Falle deith yn gynt nawr, cofio fynd, mae'n gallu fynd. Mae hwn yn un sy'n gallu carlamu, fel ni'n gweld. Ie. Mae'r tri cyntaf, dim ond patrwn ar y nifel oedd e. Oedd y ffordd o'n nhw'n mynd fyd. Fi'n gwybod oedd Matthew Lawrence wedi beirniadu gyda fe, tymor digon. Mae fe'n yn sicr edrych am rhywbeth sydd yn symud mlaen. Meddwl mlaen, symud mlaen, ac yn rhydd yn ei sefydiad. Ti'n gallu gweld na Ie, ti'n gallu gweld ni. y ringside Sioe yn dod. Kate, you are no stranger to this position, neither is this horse. How are you feeling? Initially pulled second, and then a massive surprise at the end of the class there. I'm not going to lie, I nearly fell off when they called my number. I was so shocked. But this is his fourth win here. So, honestly, I don't know how he does it, but he manages to pull a win out of the bag every year. I don't know how. Well, we've got Dad here, Gareth, of course family-bred horse. What does it mean to a stud all the way from Cardiff here to win at the Royal Welsh? Oh, it's fantastic. He's probably our favourite horse we've bred over the years, I suspect. He's a very mischievous character, friendly character. As you can see, loves polo, so big family friend, so over the moon. And Alex, sister here, I'm sure I saw you riding in whilst Kate was in the seas. He's a big family affair here. What does it mean to see your sister winning? Well, I can take all the credit. No, absolutely. She's only sat on him once in her life before today. It worked. Hey, that's all I needed. No, I'm absolutely thrilled. I think 2 years ago we did the gelding class and the mare class that I was riding. I ended up champion, so now it's this tin. She's got to do it this year. Go for champion. No pressure then, Kate. Well, good luck and many, many congratulations to the ringside stud from Cardiff.